Ama bom ta hai ke nok khamani kisa sai khana rogra di. Mia bo nok khamani ke Hambai sini social media person ini seng actually ampi nogon ni bisingo hai ke ampi adi blog ni bisingo dokhin songang village committee ni bisingo khobjak bongsi para wo sini takhuk dite hori molsom ni nok mia tinta ni jorawo mia sasang 8 tarik tinta ni jorawo bini nok khamai thangkha nok khana bibani thapla chawi thangkha mungsaphan kagos potro mania nini mai khangkha 48 mon te rang rok khangkha rang 6-7 hajar omai khangkha te cycle bike ketal pulsar omani khangkha khamani khe omani tini singoro uspodo phai sing tini phai nei phikha tagni jora to season huk sok samani jora ge huk sok samani khe boro huk boni nok bai huk rungjagia huk ungkha onek kisa chalu ge huk sok samani je hol sakao kawi o boni nok ganti nok son nok tongmani o son nok wo kalai khana ku somboto kalai bini omake khamani bini tin nok tini tongmani khawi bibang thapla chawi thaka mungsaphan manalia bini nok ni je sompot tongmani bibang khaipekha omahe obostha o sung tini nokpaikha belakhe kha sung ma khamkha tini phainai piboro omahai sini asole sonok ringkhe khayang khamu omon sini tibrasani birman takphana sing sonok khaiwi tongmani ba sini tin nok haikeba paka nok khaime omon sing kaisa birman mane mawi tongo hi nang khama songu haikene sing tini kokti saljaro sing tini phainai phikha sini joto sini tibra mothani leaders song phai sukhaija warrior song phai sukhaija oro sate sini oro tini belakhe sing bayo kaham sini tosilda bu phai sokphai ke bobu tini inquiry khaini phikha phaini phi sing boro ta koksen bobu haini tini ni bising ning bo thung tini to office boddo khanani bising bo report pathongnai SDM bo pathowi busukman sini government ni through tege busuk sing suwaima SDM ni bising tei bobu site tongnai sini tosilda bu tongo tei sini oro tini oro hai manjaga tongo village committee ni chairman south songani bimal chandra bongsi tei tongo sini sabjuna committee ni member gokulondo jomatia tei YTF ni tongo tei sini dormen tongo tei sini nok malik ditya hori molsom tei district ni member sini ramda omai khinte sini monu jomatia omai khe jotun tongoi tini sing khaini khe sing je mansa sing tini subai klang khnai sing jengman bonor ni kisa phanu sunjaknai kanjaknai ro kri kha sing oro toi ke kombolo kisang toi pika ke rang puisa ro je mansa sing subai klang khnai ni ung kri ni omai jora wo omai si sungo omai khaman jora sing je mansa subai ni Khamani ke bopro kham. Mia 8 tarik ni jora wo mia sasal Saturday 3 tani taman jora sing tini oro phai khorni Takhuk nini nok bo jora bomotui hai ke nini nok khamkha kisa sai khana rogra di. mirok no ang sibai na jago mia wo ang kurui nogo ke nok phangjak bo kurui ani burui jung nok kurui jorawo ang bo bangphoro samung khlaiani sing thang ke nok kurui nok borok mia wo ke mia wo chini nok gandar ni bai o bai gna rok khung nok khungnai ni huk soksai ro chakha ke tinta bo khamjakha hi hono ang sen paisogoi sino paisi ke document ro mongsa kori kha mai ro bo khamkha mai 48 mon ke rang 6000 ke document to mongsa kori kha khama ba tama mansi nai ko cycle bo stulmen paya ko cycle bo O khama jorawo nini nok ganda gindi borok ke bede kroi na ke joton jarni jar se
amo sakthare langkeba ani nok diki chu banai kri khata Angke o jorao fire service rok call khaiwi khobar rok fire service rok phuto phaikha. fire service hayo school nok sugjara paikha yang khambai bai khangkeba sokai dia Khambawi sok phaikha ta. Angke fire service no oroni busuk rok chalnai. Busuk kilometer ongnai fire service rok. bole ang chongmalia school sugjara kheba ne kilometer paikha Fire service bo jagao bo Amarpur de na ki ampi o de. Ampi bo. Angke borok phaikha lama orde. Lama orde paikha Angke oro ni no khama jago si de sok phaikha borok. angba nusnu phailiak le o son da ba se sok phailam kheba ke police rok le tangbai kho thana police rok teng to kha borok le tangbai kho angno amo sung phayu ang nok kri ba Angke nini family bo koijona poribar koijona borok to. Charjona ni bipak jotto ni document wari sun jotto de khan pebe kha. ses mangsa kri Mungsa kangsa phan kono maraglia. sasa maraglia Sar nang tini oro no khama jaga phaimani tama inquiry khaika ba no ni through teke bo tama bo no ni bangai chuba mung ti de tong kisa sai khana ro. Belakang media partner nang ambai maro belakang khaksango tini ang nirok bai malai phaipi nirok mo isang kokhe thani ma samani bangi tini ang mi apros horo sonja somoy khnaka bongsi o no khala ha ni khnamani bangi hatan ang horo ba phaimalia ta phaile ha thai so phai ta nirok bai malai ha phai no phai ka no phangno phai sing phai bo mung tama bo papu mu ta mu bom ti khai ke khaka sing saiman kha u gandani bolong huk thok samani jorao omo boni nok khungnoi tong khungsa nok gati khe soni nok ei nok khungsa ka tin nok apun om samboto thapola o hor uri phaikana phaibi boni nok gati o hor kalai phaikha ba hake hor basa khana nok phangbu no khorok sapan kere o jorao hor basa ka tinta ni apro soni bani tinta jorao samboto khana nok phangro koi kriba akin nok hor beba ke khai pebe kha ke khawi tama khaka nang nok phangno sungmani mai 48 mon khala ha teri sum joto document beba khai thangbu khai sawo ngete rang bahai ni cash taka boni 30000 tomani abo samoro khai aje 30000 mani 6000 ni sawo bobo khai pekha ke gandaro bike songja phataro lok khaijak bo bahai ni hor ni hit bai ni khamu sere thangbai khata bo bahai ni hamli ang thang Angke sar nini through teke no ni tuyui bo borong ni no khamani chuba mung ba tama subida ro de tong. bol kaisa bo processing tak bo application onai SDMO angke ani tho hoite thangnai amo joto boni document ang yaphana number sambar bo rowui ration card ROR boni account number mention khaiui amo dorga sob bo mention khai khangke ani report songnai akang report bono amo SDM office pathona ke SDM song borok busubu sanction khainai bo borok ni byapar na এখন অরন ক্ষয়ক্ষতি নি রিপোর্ট হইতে ন বড় বন খাইলে Sini mangka আনি আংখে নিসম ভরি জমাতিয়া তহসিলদার সোনাসরা তহসিল Itu bahasa di dia. Bài đó đó gì bây giờ ra quá sừng nàng hồ này đi. Cái đừng bài kia gan nào phát mà này nó phải mẹ cô hay. Đấy phải nè. Thong là hả? Khai phải là cái đến. Bongsa nasla biang ke. Oh, sisa amoi tong.